Делан элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йина минбар хилла. Кхо ступенька йолуш. Кхо ступенька хилла цуьнан, кхин хила а ца хилла. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. ТӀаккха юха Делан элчано хӀун деш хилла? Шен хьехам беш, второй ступеньки, цу тӀе дӀа а хӀуттий, хьехам беш хилла. Юха охьахаа оьшу меттиг, оцу меттехь третий ступеньки тӀе охьахууш хилла, ши ког второй ступеньки тӀехь болуш. Иштта хьехам беш хилла Делан элчано. Третий ступеньки тӀе охьахууш хилла, а ши ког второй ступеньки тӀехь хуьлуш хилла. ТӀаккха юха Делан элча, Дела кхоьллина дӀавижинчул тӀаьхьа, Абу Бакр Сиддикъ оцу минбар тӀехь нахана хьехам бан волавелла. Абу Бакр Сиддикъ вац, Дела реза хуьлда цунна. Цо хӀун деш хилла? Второй ступеньки тӀехь хьехам беш хилла, охьахууш заман чохь третий ступеньки тӀе охьахууш ца хилла, второй ступеньки тӀе охьахууш хилла, ши ког первый ступеньки тӀе охьабоьжуш хилла. Делан элчанца царний, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх лелош. Ойла ца бира. Абу Бакр Сиддикъ веллачул тӀаьхьа Ӏумара паччахь хӀоьттина, шуна ма хаъара. Ӏумаро иштта оцу минбар тӀехь хьехам беш хилла. Ну, Ӏумаро цхьа хазалц лелош хилла цигахь. Ӏумаро хӀун деш хилла? Первый ступеньки дӀагӀуттуш хилла, хьехам беш. Первый ступеньки охьа а хуий, ши ког лаьтта охьабоьжуш хилла. Ши гӀиллакх хӀоттош. Цхьа гӀиллакх Делан элчанца царний, Ӏалайхиссалату вассалам, важа гӀиллакх Абу Бакр Сиддикъца царний. Муха яц? Церан уьш охьахийшинчу метте охьа ца хаа. Уьш лакхабиллинчу метте лакха ца вала, ша хьакха вац цига лакхавала боху маьӀна цуьнан. Иштта гӀиллакхаш долуш нах хилла элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Дала декъал бойла уьш.